Зынаргъ телекӕсджытӕ, паддзахадон телерадиокомпанийы эфиры информацион рауагъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Президенты инспекцион азылд. Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады объекттӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет сиды, цӕмӕй президентон ӕвзӕрстыты агъоммӕ рӕстӕджы хъахъхъӕд цӕуа фӕтк ӕмӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕт уагӕвӕрдтӕ. Президенты бынатмӕ кандидат хӕссын у, цӕмӕй Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бавдиса Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ цы исад ис, уый фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Фарст ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы парламентмӕ. Республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй стыр хъусдард здӕхт цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады фӕдыздӕхӕн раразмӕ кӕнынмӕ. Ӕнӕаргъӕй хостӕй ифтонг цӕуынц хицӕн категориты ӕмбӕстӕгтӕ. Ӕмбӕлон ӕгъдауӕй медикаменттӕй ифтонг цӕуынц медицинон уагдӕттӕ дӕр. Фӕлӕ ацы фӕдыздӕхӕны уӕддӕр ис иуӕй-иу проблемӕтӕ дӕр. Медикаменттимӕ ифтонгады фӕдыл уавӕр куыд у, уый бынаты бабӕрӕг кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта паддзахадон ӕфтиаг йӕ бацыды нысан фыццаг рады дӕр уыд паддзахадӕй ӕнӕаргъӕй медикаменттӕ чи исы, уыцы ӕмбӕстӕгтӕ хосӕй куыд ифтонг сты, уый фӕдыл бӕрӕг информаци райсын. Афтӕ ма дзырд цыд хосты ӕргъты фӕдыл дӕр. Основная часть населения, все препараты имеются для лечения коронавируса, простудных заболеваний сезонных. Но есть у нас еще те люди, которые с давлением, там повышать давление, понижать давление. Есть. Проблем с медикаментом не бывает. Нету, да? Хорошо. А цены, они сопоставимые, такие же, как в частных аптеках, или, Ну, или мы разница есть? стараемся, чтобы они были намного ниже, чем в частных аптеках. Работаем над Стараемся, и этим. у нас получается. Получается. То есть на сегодняшний день можно сказать, что государственная аптека, в государственной аптеке по многим лекарствам цены ниже, чем По многим в позициям. Паддзахады финансон фӕрӕзтӕй ӕлхӕд цы хостӕ ӕрцӕуынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр хай баласт ӕрцӕуы паддзахадон ӕфтиагы бӕстыхаймӕ ӕмӕ уырдыгӕй уӕрст ӕрцӕуынц медицинон уагдӕттыл ӕмӕ республикӕйы районтыл. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады зӕрды ис иумиаг база саразын дӕр. Компьютерная программа содержит всю информацию, которая есть с точки зрения медикаментов. Также она состоит из сканеров. В каждом у нас медицинском учреждении стоит такой сканер, стоит такая программа. И как только медикаменты поступают на склад в то или иное учреждение, они проводятся как инвентаризация, а затем уже выдаются конкретному врачу. То есть до врача у нас есть любая информация, то есть весь путь, который проделал медикамент, они у нас то есть фиксируются и идут на учете. Медицинон уагдӕтты хостӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый фӕдыл дзырд арӕх фӕцӕуы. Ацы хъуыддаг у серьезон проблемӕ ӕмӕ хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын, банысан кодта Бибылты Анатолий. Уымӕй уӕлдай ма раразмӕ кодта хъуыды, цӕмӕй алкӕцы палатайы дӕр баконд ӕрцӕуой телефоны номыртӕ, кӕцытӕм бадзургӕ рынчынтӕн йӕ бон уа хос кӕнынӕн йын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цы медикаменттӕ сты, уыдон стӕм сты ӕви нӕ, уый фӕдыл бӕрӕг информаци базонын. Наниты Сослан ныфс бавӕрдта, ацы хъуыддаг мӕйы кӕронмӕ кӕй сорганизаци кӕндзӕн, уымӕй. Где этот пациент, которого заставляют покупать лекарства, может уточнить, есть это лекарство в наличии или нет? Такая линия будет открыта после окончания мероприятий по вводу данной программы. Да, это планируется уделить около 2 Ну, недель. технически это же возможно? Да, технически это возможно и будет реализовано, да. Паддзахадон ӕфтиагы фӕстӕ Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центр. Фыццаджыдӕр та операци кӕмӕн скодтой, уыдон кӕцы хайады сты, уый. В рамках повышения эффективности медицинской деятельности и развития высокотехнологичной медицинской помощи в республике были проведены впервые высокотехнологичная медицинская операция, а именно замена тазобедренного сустава 4 жителям республики. Суставы были закуплены исключительно западноевропейские, качественные суставы. Операции все прошли без осложнений, все жители довольны. Операции были для нашего населения бесплатно. Один из наших сотрудников проучен в Центре травматологии и ортопедии Республики Дагестан и самостоятельно готов выполнять такие операции при Непосредственной поддержке сформированной операционной бригады. Значит, эти операции будут продолжены и впредь. На данный момент Министерство здравоохранения закупает протезы тазобедренного сустава и продолжит протезирование сразу, как только к нам поступят протезы. Ног операцион блоктӕ техникон ӕгъдауӕй дзуапп дӕттынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕн ӕмӕ хуыздӕртыл нымад цӕуынц Цӕгат Кавказы. Уалдзӕджы республикӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн микрохирургты съезд, уӕд ма ӕнаргъӕй операцитӕ конд ӕрцӕудзысты сывӕллӕттӕн дӕр. Плиты Анабеты Талим, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта тӕрхондонон системӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Арфӕ дзырдӕуы. Тӕрхондонон хицауад у барадон паддзахады сӕйрагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу. Ахсджиаг у, цӕмӕй тӕрхондонон системӕйы кусджытӕ сӕрибар уой кӕрӕф цымыдистӕй. Уыдонӕй домдӕуы, цӕмӕй уой цӕсгомджын, закъоныл иузӕрдион ӕмӕ хъахъхъӕной не мбӕстӕгты конституцион бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад. Тӕрхондонон системӕйы кусджытӕн Бибылты Анатолий загъта фидар ӕнӕниздзинады, амонды ӕмӕ профессионалон ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Президенты бынатмӕ кандидат хӕсджын у, цӕмӕй Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бавдиса, Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ цы исад ис, уый фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Ацы фарст ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд республикӕйы парламентмӕ. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Централон ӕвзарӕн къамис республикӕйы парламентмӕ бахатыд, цӕмӕй бабӕлвырд ӕмӕ бамбарын кӕной, президенты бынатмӕ кандидаттӕ куыд ӕмӕ кӕм банысан кӕной, Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ сын цы исад ис, уый цы фӕрӕзтӕй балхӕдтой, уый. Ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фарст сӕвзӕрд Республикӕ Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстыты фӕдыл Конституцион закъоны ӕртыккӕгӕм фиппаинаджы ӕмбӕлон графа кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн. Конституцион закъонмӕ гӕсгӕ президенты бынатмӕ кандидат хӕсджын у, цӕмӕй Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бавдиса, Хуссар Ирыстонӕн ӕддейӕ йӕхицӕн ӕмӕ йӕ бинонтӕн, уыдон нымӕцы ӕнахъом сывӕллӕттӕн дӕр цы исад ис, уый фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Кандидат хӕсджын у, цӕмӕй бавдиса, уыцы исад цы фӕрӕзтӕй ӕлхӕд ӕрцыд, уыдон кӕцӕй ист ӕрцыдысты, уый фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Данные сведения предоставляются по форме приложения номер 3 к Конституционному закону о выборах президента. Однако данная форма не содержит раздела, в котором бы указывались источники получения средств, за счет которых приобретено имущество кандидата, указанного в сведениях. Тем самым, не предоставив данные сведения, а конкретно не указав источник дохода, источник получения средств, кандидат подвергается риску отказа в регистрации. Централон ӕвзарӕн къамисӕн йӕхицӕн йӕ бон нӕу уӕлдӕр ранымайгӕ формӕтӕ байдзаг кӕныны нысанӕн методикон рекомендацитӕ саразын. Центральная избирательная комиссия просят разработку методических рекомендаций по заполнению указанных форм приложений к Конституционному закону о выборах президента, но в данной ситуации Центральная избирательная комиссия не может утвердить методические рекомендации, поскольку имеются существенные пробелы в избирательном законодательстве. Вместе с тем, руководствуясь Конституцией Республики Южная Осетия, Центральная избирательная комиссия направила в адрес парламента Республики Южная Осетия письмо с просьбой дать толкование и разъяснить, как и где кандидатам на должность президента отразить источник получения средств, за счет которых приобретено имущество. Ацы фарстӕн парламенты депутаттӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕмбӕлон дзуапп куыннӕ радтой, ома кандидат цы хуызы хъуамӕ бавдиса, цы исад ын ис, уыдон цы фӕрӕзтӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты, уыдон куыд самал кодта, уый фӕдыл бӕлвырдгӕнӕнтӕ, уӕд Централон ӕвзарӕн къамисӕн йӕ бон у, уыцы кандидаты ма срегистраци кӕна, ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕппӕт гуырахстӕй кӕй нӕ бавдыста, уымӕ гӕсгӕ. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Территориалон ӕвзарӕн къамисмӕ минӕвар снысан кӕныны тыххӕй политикон партитӕ ӕмӕ хъӕппӕрисон къордтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕ минӕвары фӕдыл ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕнтӕ Централон ӕвзарӕн къамисмӕ бавдисын. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Централон ӕвзарӕн къамис дарддӕр дӕр кусы иумиаг ӕвзарӕн зылды территориалон ӕвзарӕн къамистӕ саразыны ӕмӕ уыдоны уӕнгтӕ снысан кӕныны фӕдыл. Политикон партитӕ ӕмӕ хъӕппӕрисон къордтӕн бар ис территориалон ӕвзарӕн къамистӕм сӕ кандидатурӕтӕ бавдисын. Централон ӕвзарӕн къамис кӕй сфидар кӕна партитӕ ӕмӕ хъӕппӕрисон къордты минӕвӕрттӕй, уыдонӕн скъуыддзаггӕнӕн хъӕлӕсы бар уыдзӕн ацы аз 10 апрелы президентон ӕвзӕрстытӕ уадзыны рӕстӕджы. Согласно инструкции, политическая партия, Инициативная группа избирателей, выдвинувшие кандидата на должность президента Республики Южная Осетия, а также политические партии, зарегистрированные в Министерстве юстиции Республики Южная Осетия, не ранее, чем со дня образования ЦИК территориальных избирательных комиссий и не позднее 18 часов 16 февраля 2022 года представляют в ЦИК кандидатуры, предлагаемые для назначения на должность члена соответствующей территориально-избирательной комиссии с правом решающего голоса. При этом от каждой политической партии и инициативной группы избирателей может быть выдвинут только один представитель. Территориалон ӕвзарӕн къамисмӕ минӕвар снысан кӕныны тыххӕй политикон партитӕ ӕмӕ хъӕппӕрисон къордтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сӕ минӕвары тыххӕй Централон ӕвзарӕн къамисмӕ ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕнтӕ бавдисын. Политической партии, инициативной группе избирателей, выдвинувшей кандидата на должность президента Республики Южная Осетия, при внесении в ЦИК предложения о назначении члена соответствующей территориальной избирательной комиссии с правом решающего голоса необходимо представить заявление и сведения анкету обязательной формы, утвержденной соответствующим постановлением. Централон ӕвзарӕн къамис республикӕйы ӕдӕппӕтӕй сфидар кӕндзӕн иумӕйаг ӕвзарӕн зылды ӕхсӕз территориалон ӕвзарӕн къамисы. ЦИК Республики Южная Осетия 8 февраля 2022 года постановила образовать следующие территориально-избирательные комиссии по единому избирательному округу, включающему в себя всю территорию Республики Южная Осетия. Это территориально-избирательная комиссия города Цхинвал, территориальная избирательная комиссия Цхинвальского района, территориальная избирательная комиссия Дзауского района, территориальная избирательная комиссия Знаурского района, территориальная избирательная комиссия Ленингорского района и территориальная избирательная комиссия города Квайса. Территориалон ӕвзарӕн къамистӕ саразыны фӕдыл уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ инструкцитӕ мыхуыр ӕрцыдысты Централон ӕвзарӕн къамисы официалон сайтыл. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Бӕрӕг рӕстӕг ма баззад Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстытӕ ауадзыны бонмӕ. Ныры рӕстӕджы республикӕйы конд цӕуы ӕвзӕрстытӕм бацӕттӕ кӕныны фӕдыл куыст. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет сиды республикӕйы цӕрджытӕм ӕмӕ ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанийы хайадисджытӕм, цӕмӕй ӕвзӕрстыты агъоммӕ рӕстӕджы хъахъхъӕд цӕуой ӕппӕт уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ фӕтк. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитет сиды ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанийы хайадисджытӕм, цӕмӕй ӕххӕст кӕной политикон уагахаст ӕмӕ кӕрӕдзийӕн кад кӕной. Абон ведомствӕйы сарӕзтой хъусынгӕнинаг, кӕцыйы дзырдӕуы. Анализ сложной политической ситуации на всем постсоветском пространстве дает основание утверждать, что происходит значительный рост угроз региональной безопасности. Попытки расширения блока НАТО на восток, отказ Североатлантического альянса вернуться на позиции 1997 года, а также втягивание в данный военно-политический блок бывшие страны СССР, в первую очередь Грузии и Украины, провоцируют серьезные военные риски, в том числе на юго-осетинском направлении. Республикӕйы ныридӕгӕн райдыдта президентон ӕвзӕрстыты кампани. КГБ в рамках компетенции работает над тем, чтобы выборы прошли в спокойной и стабильной обстановке, строго в рамках действующего законодательства и общепринятых демократических процедур. Полагаем, что применение активно продвигаемых странами Запада так называемых цветных технологий, направленных на дестабилизацию внутриполитической ситуации в угоду геополитическим противникам, для Южной Осетии недопустимы. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет сиды республикӕйы цӕрджытӕм дӕр, цӕмӕй уавӕр ма вазыгджын кӕной ӕмӕ ӕхсӕнады ӕндыгъдад ма скарз уа. Призываем жителей республики, в том числе граждан, баллотирующихся на пост главы государства и их сторонников, соблюдать политкорректность и взаимное уважение вне зависимости от электоральных предпочтений, не допускать роста противоречий и напряженности в нашем обществе, не поддаваться на провокации внутренних и внешних деструктивных сил. Твердо уверены в том, что народ Южной Осетии, с честью выдержавший тяжелые испытания и сумевший отстоять свою независимость, в очередной раз проявит политическую мудрость и сумеет достойно провести предстоящую избирательную кампанию во благо нашей республики. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадон-политикон уавӕр дестабилизаци кӕнын, хахуыр кӕнын ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты кӕрӕдзийыл цъыф калын Хуссар Ирыстоны закъонмӕ гӕсгӕ ӕфхӕрд цӕудзысты ӕрмӕстдӕр административон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма хӕсдзысты уголовон бӕрндзинад дӕр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Ныр цалдӕр боны Мӕскуыйы уагъд цӕуы хӕлцадон продуктты ӕмӕ нуӕзтыты ӕхсӕнадӕмон равдыст «Продэкспо 2021». Куыд ацӕугӕ азты, афтӕ та ныр дӕр равдысты хайад исы Хуссар Ирыстон дӕр. Нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукцийӕн та радон хатт конд ӕрцыд стыр аргъ. Равдысты Хуссар Ирыстон цы продукци равӕрдта ӕмӕ сын цахӕм ӕнтыст уыд, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Мӕскуыйы уагъд цӕуы хӕлцадон продуктты ӕмӕ нуӕзтыты ӕхсӕнадӕмон равдыст «Продэкспо 2021». Равдысты Хуссар Ирыстон равӕрдта куыстуӕттӕ «Ирон сӕн», «Натурплан» ӕмӕ Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы рауадзгӕ продукци, афтӕ ма ирон цай дӕр. Ӕхсӕнадӕмон равдысты хайад райста Хуссар Ирыстоны хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий дӕр. Продукция из Южной, из Республики Южная Осетия очередной раз и традиционно выставлена на международной выставке продовольственных товаров «Продэкспо 2022». Только здесь выставлена экспозиция алкогольной продукции и вин в таком широком ассортименте. И, соответственно, наши вина из Республики Южная Осетия выставлены здесь. Бренд «Царт» узнаваем в Российской Федерации. Также выставлены минеральные воды Республики Южная Осетия, которые уже не раз становились призерами золотых и серебряных медалей на выставках «Продэкспо», начиная с 2019 года. Равдысты ма равӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны фӕндагамонӕг дӕр, кӕцы мыхуыры рацыд ацӕугӕ азы. Фыццаг рады дӕр чиныджы дзырд цӕуы республикӕйы экономикон ӕмӕ туристон фадӕтты, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны инвестицион уавӕрты фӕдыл дӕр. То, что касается расширения продукции для того, чтобы в дальнейшем выставлять более широкий ассортимент продовольственной продукции, произведенной в Республике Южная Осетия, в этом направлении руководством республики ведется планомерная работа, и мы намерены в ближайшей перспективе увеличивать ассортимент продовольственной продукции и выставлять, тем самым продвигать на международной арене экологически чистую продукцию, произведенную в Республике Южная Осетия, которая уже пользуется спросом на российском рынке. 2021 2025 азты социалон-экономикон программӕ ахъаз фӕуыдзӕн продукцийы хицӕн хуызты экспорт фӕфылдӕр кӕнынӕн, банысан кодта Бекъойты Геннадий. Абон равдысты фӕстаг боны Хуссар Ирыстон хорзӕхтӕ райста ӕртӕ номинацийы: конкурс «Хуыздӕр продукт 2021-ы сыгъзӕрин майдан», минералон дон «Дзимыры» тыххӕй, кӕцы уагъд цӕуы Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы, ӕмӕ кадджын приз «Хуыздӕр куыстуат 2021-ы бӕрзонд гъӕды продукци рауадзыны тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма Хуссар Ирыстон хорзӕхджын ӕрцыд кады майданӕй дӕр номинаци «Хӕлцадон сӕудӕджерад раразмӕ кӕныны хъуыддагмӕ хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй». Бӕгъиаты суаруадзӕн заводӕн ацы хорзӕх фыццаг нӕу. Хуссар-ирыстойнаг минералон дон Бӕгъиатӕ ма хуыздӕртӕй сӕ иуыл нымад ӕрцыд ацӕугӕ азы равдыст «Продэкспо 2021-ы дӕр. Ацы аз та хуыздӕрыл нымад ӕрцыд минералон дон «Дзимыр». Ацы донӕн ис уникалон хосгӕнӕн ӕууӕлтӕ. Фыццаг хатт ӕй уадзын райдыдтой 2021 азы ноябры мӕйы Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы. Задача торгового представительства – это помощь, усиление экспорта из Южной Осетии. Безусловно, ведется работа по расширению позиций, которые будут экспортироваться в Российскую Федерацию. 2011 азӕй фӕстӕмӕ Хуссар Ирыстоны минералон дӕттӕ алы хатт дӕр рамбулынц майдантӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. 2011 азы сыгъзӕрин майдан рамбылдта Аландон. 2021 азы та Дзау Суар. 2021 азы ӕвзист майдан рамбылдта Бӕгъиаты минералон дон. 2022 азы та хуыздӕрыл нымад ӕрцыд Дзимырдон. Ӕппӕт ацы продукци Аландонӕй дарддӕр уагъд цӕуынц Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр куыстуат 2022-ы кубокӕн нӕ заводмӕ ис комкоммӕ. ӕргом ахаст. Егъау ӕхсӕнадӕмон равдыст Продэкспо у иууыл кадджындӕр ӕрвылазон цау хӕлцадон продуктты ӕмӕ нуӕзтыты къабазы. Уыдон нымӕцы карз нуӕзтыты дӕр. 35 азы равдыст бӕлвырд кӕны Уӕрӕсейы хӕлцадон индустрийы райрӕзты фӕдыздӕхӕн. Йӕ архайды рӕстӕг егъау проект Продэкспойӕн ахсджиаг нысаниуӕг ис Уӕрӕсейы экономикӕйы хӕлцадон сектор саразын ӕмӕ райрӕзты процессы. Чертхъоты Регина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Дменисы хъӕуы цалцӕггонд ӕрцыд хъӕуы дзуар. Ам цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд конд цыдысты ӕмӕ куыстытӕ бакӕнынӕн чи баххуыс кодта, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы цалцӕггонд ӕрцыд дзуар, уый ис хъӕуы уӕллаг кӕрон бӕрзонд бынаты. Ардӕм хъӕуы цӕрджытӕ фӕцӕуынц дзуармӕ бакувынмӕ, сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы бафӕдзӕхсынмӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕстӕ ам фыццаг хатт уагъд ӕрцыд бакуывд фыд Сергийы хайадистӕй. Абон тынг рӕсугъд хъуыддаг ӕрцыдис, Хуыцауы фӕрцы кад йӕ рухс уымӕн. Тынг рӕсугъд ныв рацыдис саргъон, нывӕй кодтой, сыгъдӕгӕй кодтой, сдзӕбӕхӕй кодтой, среставраци кодтой. Мӕнӕн Ирыстон ахӕм рӕсугъд бынат, мӕн ахӕм рӕсугъд хъуыддаг рауадис. Дзуар та у Чырыстийы номыл. Хорз ныв рауади, рӕсугъд рауади, хосгӕнӕг уӕд ирон адӕмӕн, алкӕмӕн дӕр кӕмдӕриддӕр сты, хосгӕнӕг уӕд фыдбылызтӕй хызт уӕд, абон ахӕм рӕстӕг уӕззау рӕстӕгмӕ алкӕй дӕр нӕнизӕй, дзӕбӕх амондджынӕй, сразы самонд раттӕд нӕхъӕн Ирыстонӕн. Ирыстон уӕлахиз уӕд. Уалыты Владислав ӕмӕ Вендикы тыхтӕй дзуар цалцӕг кӕнын райдыдтой ацӕугӕ азы. Куыстытӕ конд цыдысты ӕртӕ этапӕй. Ивд ӕрцыд дзуары бӕстыхайы агъуыст, сӕрст ӕмӕ нывгонд ӕрцыдысты систӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыд дзуары алыварс территори дӕр. Гыццылӕй фӕстӕмӕ ацы комӕй стӕм, уыцы хъӕуӕй стӕм, гыццылӕй фӕстӕмӕ куыддӕр фӕндыди, афтӕ дзуӕртты бын балӕггад кӕнӕм, афтӕ цыдӕр саразӕм. Уыцы хъуыдытӕ нын уыди гыццылӕй фӕстӕмӕ. Мӕнӕ Хуыцауы фӕрцы бантысти хорз хабар саразын. Мӕнӕ Дменисы сӕйраг дзуар бадзӕбӕх кодтам мидӕгӕй, снывӕй кӕнын кодтам. Уалыты Владислав куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ Дменисы хъӕуы дзуар сцалцӕг кӕныны хъуыды уымӕ фӕзынд Джиоты Аланы проспектыл аргъуан бабӕрӕг кӕныны фӕстӕ. Систыл нывтӕ фенгӕйӕ уый бахатыд, чи сӕ сныв кодта, уыцы нывгӕнджытӕм, цӕмӕй сныв кӕной Дменисы хъӕуы дзуар дӕр. Ивановы ӕрцыдысты дыууӕ лӕппу, иумӕ фесты, иумӕ фӕныв кодтой. Ӕмӕ уый Хуыцауы фӕрцы нын зӕгъди, фӕндыди нӕ именно нӕ ирон святойтӕ дзуй. Афтӕ арӕзтам, зӕрдӕ архайдтам, мӕ Хуыцауы фӕрцы алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Мӕнӕн бантысти ахӕм хорз хабар саразын. Мӕ уымӕ фӕнды, цӕмӕй Ирыстоны ноджыдӕр мӕн ахӕм хабӕрттӕ аразой, кӕмӕн куыд йӕ бон у, мӕн афтӕ дзуӕртты бын лӕггад кӕна. Мӕ Ирыстон размӕ цӕуа. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Уалыты ӕфсымӕрты тыхтӕй республикӕйы территорийыл уӕвӕг дзуӕрттӕй авды арӕзт кӕй ӕрцыдысты агъуыстытӕ. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстойнаг ӕвзонг каратисттӕ ӕрӕджы хайад райстой Сочийы уагъдцӕуӕг ерысты ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыстытӕ. Спортсментӕн балцы ацӕуынӕн баххуыс кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхыны фӕстӕ уӕлахиздзаутӕн арфӕ ракодта Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта скӕсӕйнаг ӕмбуархӕсты секци, кӕцы медицинон училищейы территорийыл уӕвынад кӕны 2 азы. Ныридӕгӕн дӕр спортсментӕн ис хорз ӕнтыстытӕ. Секцийы хъомылгӕнинӕгтӕ авдӕй ӕрӕджы хайад райстой каратэйӕ гом ӕхсӕнрегионалон турнир Хуссары Кубокы, кӕцы уагъд цыд Сочийы. Спортивон мадзалы хайад райстой 250 спортсменӕй фылдӕр. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг каратэисттӕ рамбылдтой 2 сызгъӕрин, 3 ӕвзист ӕмӕ 2 та бронзӕ майдантӕ. Турнирмӕ ацӕуынӕн спортсментӕн баххуыс кодта республикӕйы президент. Тренертӕ Габатты Алан ӕмӕ Алена Шведская бузныджы ныхӕстӕ загътой Бибылты Анатолийӕн. Каждой тренировки это изнурительные тренировки. А каждый выигрыш, Анатолий Ильич, это вы в курсе. Потому что мы знаем, что вы болеете на самом деле. И спасибо вам даже за те моменты, когда вы не могли, но вы все сделали для того, чтобы мы уехали. Правда вам спасибо большое. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта спортсментӕн ӕмӕ сӕ тренертӕн сӕ архайды тыххӕй. Афтӕ ма сын загъта спорты къабазы дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ дӕр. Вам спасибо и тренеру, в первую очередь тренеру, конечно, огромное спасибо. Детьми заниматься не всегда легко. Это однозначно. У каждого ребенка свои мысли. Виды спорта в первую очередь требуют определенной дисциплинированности детей. А когда у детей много энергии, то приучать к дисциплине, чтобы эту энергию направили в правильное русло, это всегда тяжело. Для этого тренеру и терпение нужно, и определенная строгость, конечно, требовательность нужна. У вас это есть, получается поэтому хорошо. Ну и спасибо хочу, дети, сказать вашим родителям. Спасибо им за вас. Ныры рӕстӕджы каратэйы секцийы архайы 40 спортсменӕй фылдӕр, се хсӕн ис чызджытӕ дӕр. Каратэисттӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ дих сты ӕртӕ къордыл. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ фембӕлды фӕуды секцийы хъомылгӕнинӕгтӕ равдыстой скӕсӕйнаг ӕмбуархӕстӕй сӕ арӕхстдзинад. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.